chyoi pra ai laban nhtoi rai nga ai. A lu ai shani mung rai nga ai. Dai ni, Wa Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu du sa wa ai nu wa hpung masha ni yawng hpe atim hkap tau la nga nngai. Shawng nnan e, ja chyum ga hpe hti na nngai. 135 lang na 7 kungdawn, 1 kaw na 4 du hkra hti na nngai. Yehowa mying nsang hpe shakawn mu, Yehowa nta e daw jau nga nna, anhte a Karai Kasang a nta wenyi e nga ai Yehowa a ali ama ni e, kungdawn mu, Yehowa hpe shakawn kungdawn mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a mying nsang hpe mahkawn mangoi mu. Kaning rai nme law, dai gaw ngwipyaw ai rai nga ai. Arawng asak hte hpung sut ai nawku ring ai shakawn ring ai Karai Kasang hpe, myit masin hkungga mahkra hte matut na nawku daw jau sa shang wa ga. You deserve the glory. Shakawn shagrau ai hte yawng a sa, Karai Kasang shaman ai chyeju lu la u ga. Yesu a mungga ndat hta hkam sha nga, shi a myit nsang hpe tut nawk kungdawn ga, hpung kaba u ga ngai a mahkawn nga na, shi mungga ndat hta hkam nga. Ngai nang dang mashut laru ru ai hkrum jang, myit ten ya n hkrum lu hkra shiga hta nga, Wa Karai a ga hte sha sa dang dang hkra, shi mungga ndat hta hkam nga. Dai Madu mungga hta ngai hkam hpa nga yang, nye masin salum jasen sai hpe mu ai, nat kaw na raw dat majaw kabu nna, shi mungga ndat hta hkam nga. Anhte lata da ai chyum ga hpe e rau sha chyam hkyi ga, Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 2:8 kaw na 9. Kaning rai nme law, kaga sha nga ai chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai, dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a hkaw hkam sha rai nga ai. Kadai dai mung grau sha nga u ga, magam bungli kaw na mung rai nga ai n rai. Ya ten gaw anhte hpe e, wenyi malu masha, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga ginlen na ten re, anhte hpe e, Karai Kasang sa dat ya ai chyeju kumhpa kaba lu hku re, ndai sarama kaba hpe e shawng nnan shachyen ya mayu hku re. Ndai sarama kaba gaw, anhte shachyen dat yang gaw, jinghku chyaw chyaw re ni hkrai re na re, rai timung, na nga nna grai n mu yu ni mung law law re majaw gaw, anhte grau nna nambat langai hku na gaw, ndai nawku hpung de e sa du ya majaw, sarama kaba hpe e ja ja kabu chyeju dum let hkap tau hkalum la hku re. Ndai sarama kaba a amying gaw, sarama kaba Zuhkung Ja Ing ngu re, sarama kaba Zuhkung Ja Ing. Shi a lam hte seng na e lami shachyen ya mayu gaw, 1994 hte, 4 ning hta e, Chyum jawng ngut la lu sai. Dai rai na e, jawng ngut ai hte, Reverend Pausa Gamhpang hte ngwipyaw ai Hkristan mayaw dinghku de la ai re. Reverend Pausa Gamhpang gaw, Du Mare, Myitkyina Du Mare kaw e hpung up kaba galaw taw nga ai re, ngu hpe e shachyen ya hku re. Ma marai mali i, Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa hkam la ai re. Dai hpang e, ndai sarama kaba gaw jawng ngut ai hte 1994 95 ning kaw na jawng ngut ai hte kalang ta KTC Nawng Nang Chyum College kaw e librarian i, ndai laika dum hpawn i, lit hkam hku rai na shi galaw lai wa sai re, lit hkam. Dai majaw ya, sarama shi galaw a marang hta e, Nawng Nang Chyum Dakasu kaw e, laika buk mana maka mun hku i, sumpum hkra rai na e, lu mahkawng tawn da ai sarama kaba chyeju rai sai ngu na mung shachyen ya hku re. Dai hpang e gaw, 2004 ning kaw na 2007 ning lapran kaw gaw NGO group kaw i, magam bungli gun ai. Ya NGO kaw galaw ni mahkra gaw administration gara hku galaw ngu, nang kaw sarama kaba Zahkung Nang Raw hte sarama kaba Lahtaw Jan Nan Yan i, anhte nawku hpung kaw e sa woi awn lai mat wa ai i, workshop zawn woi galaw ndai lam mahkra gaw ndai sarama kaba expert re ngu i, dai hpe ma shachyen ya hku re. Dai ngut ai hpang e, 2007 ning kaw na 2011 ning du hkra, Myitkyina ginwang, ginjaw kaw e numhpawn magam bungli lit hpe gun hpai ai sarama kaba re. Dai magam gun ai ngut ai hte kalang ta, Karai Kasang a chyeju hte Singapore kaw e Chyum Dakasu ndai hpaji hpung jat ai magam bungli hpe e matut na, sa sharin hkaja taw nga re. Ya, magam bungli ni yawng ngut kre wa nga sai, laika ka na i, thesis ni ka na sha ra sai re majaw, intensive study hku rai na ndai Japan de du sa re, hkinghkum gade nga wa sa ta? 107 intensive study nang de tatut bungli sa galaw let i, nang kaw kaja lana matut na hkaja na matu sa wa hku rai nga, shawng nnan anhte nawku hpung de shawng grai myit dum sai da, rai timung, hpung wa pai nga taw rai na, Myen mung de KBC zuphpawng wa lawm taw nga rai majaw, dai de nang de rai n lu du shi yang, sarama kaba, ndai sarama kaba gaw, shi jawng lu manang rai nga, sarama hka ra i, dai hte mung lu matut rai na, ya Htawra maga de study sa galaw taw nga hku re ngu hpe shachyen ya hku re, dai ni anhte hpe asak hkrung ai mungga woi ginlen na majaw, grai kabu chyeju dum ai, myit masin chyinghka hpaw nna asak hkrung ai mungga lui hkrat wa hpe anhte yawng hte jawm hkam la ga, sarama kaba na aten rai na re, chyeju ba sai. Sarama kaba gaw n re ngu i, sarama kaji shanaw re. Asak gaw loi gaw kaba wa sai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Mi ai sha shachyen ai hte maren sha, janmau gup la na matu internship 100, nayi hkum 120 galaw u nga shaloi ngai grai myit yu wa ai. Gara de wa sa galaw yang mai na kun ngu hku rai nga. Rai gaw ngai myit ai, Japan de she lu sa taw gaw le, ngu na ngai myit yu ai. Myit yu rai shaloi ngai dai hpe lagu mi nna kyu hpyi yang, ndai Singapore kaw na sara Lahi Nawla hpe san yang gaw, sara Dau Hkawng hte matut du nga hku rai nga. Rai kadai mung n dum sai, jinghku ni mung grai nga timung, sara hpe matut yu rai tim, chyahtum e gaw, ndai sarama hka ra hte gaw online gaw manang mung tai yang, shi hpe karum hpyi dat yang, sara hte matut ya rit ngu shaloi gaw, shi gaw shi hpe mahtang sa karum rit nga na, ya wora KCBC nawku hpung kaw ngai aten hku na shang lawm rai na ngai sharin hkaja la nga ai re. Lama wa ndai TKBC kaw she n lu sa du kau ai rai yang, ngai grai myit n pyaw na re, rai timung, dai ni gaw sa du shang lawm lu ai hta sha n-ga, Karai Kasang a mungga hte rau kanawn mazum na matu ahkaw ahkang lu ai majaw, nachying kabu nngai, ngu na shawng nnan tsun yu ai. Mungga hte kanawn mazum na matu ahkaw ahkang jaw ya ai buga hpung woi wa hte nawku hpung a ningbaw ningla ni yawng hkra hte hpe grai chyeju dum ai lam tsun yu ai. Ngut jang gaw, yawng hkra hpe hkungga dat nngai re law. Dai ni anhte rau rai na jawm nawku daw jau let Karai Kasang a mungga hpe jawm hkaja nga na ten hta, ngai hku nna gaw ga baw hpe gaw, galoi mung n lang ai na sai. Anhte program kaw mung jaw da sai, jet ai lawt lu lam ngu ai a ntsa kaw n-gun la mu a ga, jet ai lawt lu lam. Dai ni anhte ni Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, mung masa hku na mung anhte lawt lu lam hpe anhte gasat nga i, tam nga ai, shakut nga ai, timung, dai ni na mung masa ningbaw ningla ni pyi chye hku rai nga, gara lawt lu lam gaw jet ai nga hpe shanhte chye. Dai ni anhte mung jet ai lawt lu lam hpe anhte ni shakut ga. Dai ni anhte a makam masham ningbaw ningla ni, i, jet ai lam hpe lu na matu shanhte ladat shaw nna shakut shaja nga shaloi, anhte mung jet ai shanglawt i, jet ai lawt lu lam gaw hpa baw re kun ngu hpe n-gun la ma ga, ngu na saw shaga ai hku re. Dai ning na Christmas kaw ngai kachyi mi myit yu ai. Dai ning na Christmas kaw ngai myit yu shaloi, hpa majaw Yesu shangai ra ai ngu hpe ngai myit mawa. Hpa majaw Yesu shangai ra ai. Hpa majaw nga Yesu shangai ai ngu gaw, anhte hpe wudang lam lata la na, anhte hpe yubak ngu ai, i, ndai hkumpup nawng kata kaw na, anhte hpe htani htana si ai ngu na, htani htana hkrung ai de anhte hpe woi la ai nga. Rai rai ngai myit yu ai. Hpa majaw Yesu shangai ra a ni? Yesu n shangai yang, anhte lawt lu ai lam n nga sai i, ngu hpe ngai myit yu wa. Dai ning na ngai na, dai kaw myit yu shaloi ngai ndai mungga hpe hkawn ai re. Rai yang gaw, Yesu Hkristu shangai ai ngu gaw, ga shaka nnan prat de rai nga. Rai yang gaw, ga shaka dingsa de gaw, lawt lu ai lam n nga a ni? Hkye hkrang la lam n nga a ni? Ga shaka dingsa na anhte a kaji kawa Abraham, Isak, Yaku, Dawi ni, sumsing mungdan n du a ni? Lawt lu lam n nga a ni? Myit yu wa ai hku re, anhte kahti galai mung hti ai. Lawt lu lam n nga a ni? Hpa majaw Yesu shangai na she, lawt lu lam pru wa ra a ni? Dai zawn e myit yu shaloi gaw, nga ai, Karai Kasang lajang ya lawt lu lam law law hkra re. Dai kaw na, dai ni anhte lawt lu ai lam, ndai hpe anhte ni kachyi mi hka jam wa ga, ngu na saw shaga mayu hku re. Chyum laika, anhte program kaw bang da ya ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 daw kaji 6 kaw, anhte kaji kawa Abraham a lawt lu lam hpe mada mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 daw kaji 6 kaw kaning nga da ni nga yang, Abraham mung Yehowa hpe kamsham wu ai rai nna, dai gaw shi a dinghpring ai lam ngu nna nawn ya wu ai nga. Ya ndai gaw dinghpring ai lam nga, dinghpring ai lam hpe lai kau da na matu mung nau n gwi ai rai, dinghpring ai lam hpe ngai kachyi mi myit yu, ngai gaw moi kaji yang, dinghpring ai lam ngu hte, ndai tara rap ra lam hpe ngai n chye garan ai, lahkawng yin kayau anya da. Dai hku anya na, dai hku ngai dai hku chye na wa. Chye na wa ngai kalang mi ngai Kamaing kaw, buga kaw hpungtau sharin hpawng ngai sa ai. Hpungtau sharin hpawng sa galaw ya. Dai loi hpungtau ni dung taw nga wa ngai san dat ai. Dinghpring ai ngu ai hpa baw re a ni, ngu ai ga san hpe ngai san dat ai. Dai loi hpungtau langai mi gaw zim nga na he. Dai loi, ndai gaw pyen hpraw i whiteboard nga. Shama da dai pyen hpraw gaw da, gawm langai mi hpe, pat gawm langai hpe ding ding e na mahkret da du nga hkra nga, ngai sumla chyi mi chye mahkret da, ngai mung gai tsawm hkra hkret di hkra sumla, pat gawm langai mi mahkret kau dat ai. Dai loi shi dai gaw tsun ai, hka hpe hpring hkra bang dat du nga hkra nga, tek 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 tek, na hka hpe hpring hkra bang dat ai. Dai loi shi ngai hpe htai ai, dai rai sai da, ding nna hpring ai, ngu hkra nga. Ding nna hpring ai, ngu hku rai nga. Shi dai hku htai mu wa, ngai sumla mi myit dum lu ai, ndai ga si wa hti yang myit dum lu ai. Karai Kasang a man e ding nna hpring ai, ngu na Abraham hpe nawn ya wu ai, nga. Hpa majaw nawn ya ai rai. Abraham hpe ndai gaw Karai Kasang lang mu wa lam, ding nna hpring ai, ngu na nawn ya ai, nga lang ai. Rai timung, Abraham gaw ndai hku nna hkye hkrang la ai hkrum ai, ngu hpe ngai mu mada lu ai. Rang, Abraham ding nna hpring ai, ngu hpe mu mada lu ai. Gara hku nna ding nna hpring ai ngu jang bai yu ai. Kadai ni wa naw ding nna hpring ai ngu na i, Abraham hpe pyi Karai Kasang gaw nawn ya wu ai sha nga rai nga. Yang gaw kadai wa dinghpring a ni? Yang gaw Chyum laika ting hta dinghpring ai wa gaw langai sha nga ai. Anhte yawng chye ai, Yesu Hkristu re ai. Yesu Hkristu chyu ding nna hpring ai. Alai gaw dinghpring ai ngu ai i, ndai lachyum definition hpe ngai shawk ma dai shaloi gaw, ngai chye na dat ai gaw, Karai Kasang ra ai hku sak hkrung ai. Dai wa gaw dinghpring ai re, ngu na mu lu ai. Karai Kasang ra ai hku sak hkrung ai re. Moi ngai chye na gaw muk langai mi lu ai, ngai chye na wa. Muk langai mi lu ai, dai muk dai hpe anau ni mali nga yang, mali garan atsawm sha i, rap rap ra ra garan sha ai hpe gaw dinghpring ai, ngu na ngai chye na wa. Dai sha gaw n re ai, dinghpring ai ngu gaw, Karai Kasang ra ai hku sak hkrung wa. Karai Kasang hkum galaw nga hpe n galaw ai. Karai Kasang galaw nga hpe galaw ai. Dai zawn e, Yesu Hkristu zawn re ai sak hkrung lam gaw hkawm ai hpe dinghpring ai ngu ai re, ngu hpe chye na. Rai yang, Abraham hpe Chyum laika gaw asan sha re, Ningpawt Ninghpang laika gaw, Abraham hpe dinghpring ai wa ngu na nawn ya wu ai. Hpa majaw nawn ya ai rai? Makam a majaw re, ngu hpe mada mu lu. Abraham a makam, anhte Chyum laika ndai hpe matut hti yang, Abraham shi a makam, shi a kamsham ai lam hpe Karai Kasang gaw dinghpring ai ngu na nawn ya hpe mada mu lu ai shaloi, ndai gaw ngai sharin la lu ai. Makam masham gaw hkye hkrang la lam langai mi re, rai timung, shinggyim masha ni dai hta ru n jung wa ai, ngu hpe mada mu lu ai. Shinggyim masha ni dai hta n jung wa ai. Ndai gaw labau ga shaka dingsa na hpe gawn yu de i. Ga shaka dingsa hta Abraham hku na Karai Kasang na hpe langai madun dan nga ai. Shi hta kam ai, shi ra ai hku sak hkrung ai, shi myit dik ai hku shi hta maju juk nna hkawm ai mahkra hkye hkrang la lam hkrum ai re. Ga shaka ningnan hta Lazaru, mawhpyi Lazaru hte sahte wa na mangwi hpe Yesu Hkristu hkai shaloi, dai mawhpyi gaw si ai shaloi, Karai Kasang a, Abraham a lahpyen kaw dung nga ai, nga hpe mu lu ai. Dai gaw hpa majaw Abraham hkye hkrang la n hkrum na a ni? Abraham hkye hkrang la hkrum wa, hpa baw hte hkye hkrang la hkrum a ni? Makam masham hte re. Dai makam masham hpe dinghpring ai ngu na nawn ya ai majaw, hkye hkrang la lam hkru wa sai, ngu hpe mu lu ai. Taw hpa majaw dai wa matut na n grin a ni, ngu hpe myit yu shaloi, ndai mung shinggyim masha ni hta pat la re. Ndai daw hpe anhte matut na myit maw na. Ya, nambat lahkawng hku na gaw, ndai hku na i, nambat lahkawng hku na gaw, anhte Jaw Jau laika daw kaba 17 daw kaji 11 kaw ngai lata da ai. Jaw Jau 17:11 hta kaning nga da a ni nga, kaning rai nme law, da, kamsham ai a asak gaw asai hta rawng nga ai, nanhte a myit masin matu htingrai htingrat ya na, dai asai hpe tawn hkungri ntsa e ngai nanhte hpe jaw da se ai, asak rawng ai a majaw, asai gaw htingrai htingrat ya lu ai. Myit na Abraham a hkye hkrang la lam langai mi hpe anhte jahkring mi bai tawn da na langai hpe sa ga. Shinggyim masha ni dai lam hku she mahkra hkawm nna, dai lam hku she hkye hkrang la lam gaw dingyang rai ma yang, lam langai mi bai n jahpaw ya na re, ngu na ngai sharin la lu ai. Dai shaloi gaw, shinggyim masha ni a na, ndai, ya ndai gaw tsun na, i kalang ta, kalang ta magra shaw na tsun mat ai majaw loi gaw chye na na ai. Shinggyim masha ni, ngai ndai nawku hpung hpe gaw kam ai hku rai nga, kam ai hku rai nga ngu ai, yubak a shabrai gaw si ai re nga yang, Eden sung kata gaw Adam yan, htura de jahkring bai wa yu ga i, Eden sung kata gaw Adam yan Ewa hkum galaw ngu hpe galaw dat ai, a shabrai gaw si ai re nga shaloi, si ai ngu gaw, yaw yaw dai ni anhte chye na ai zawn sha, anhte kaji kawa ni si htum mat ai, dai hkumhkrang si ai sha gaw n re ngu hpe yawng hkawn na re ngu na kam ai. Htani htana si ai re, dai hpe hkawn na re ngu na kam ai hku re. Ngai, ndai gaw chyi mi, myit na Abraham hpe tawn da na yang, ngai sang lang mi chyi mi hpe sang lang maw na. Ngai NGO naw galaw nga ai shaloi, ngai dollar teng nga dinggai langai mi, dukrung dinggai langai hte ngai she domestic re, dai hte ngai amu rau galaw ga. Amu rau galaw ga shaloi, lani mi ngai, ndai gaw ngai la chawk chawk ra sai i a, anhte gaw hkun ya shani hkun hkun langai nga mahkra shata mi shata mi pat ra. Dai pat na matu ngai shakut nga shaloi, nye man gaw bra sa kaba law langai mi hkawm maw wa. Bra sa kaba law langai mi hkawm rai ngai, ngai gaw ngai hta na ten n lu ai, ngai ten dep galaw ra ai loi ngai, dollar 1,000 hpe shaga la, dollar 1,000, dollar 1,000 ngu, အဲ့ဒီခွန်ရာ ကောက်ပေးလိုက်ပါဦး ngu na ngai karum hpyi ai. Karum hpyi lai shi mu na she, ja eng ja eng pe pe nga u sa ye pe nga na she, ndai one side paper i a, maga mi sha de dai lahkawng maning de na gumhpa na, sumra hpe atsawm hta mat ai ngai mu dat ai. Ngai mu dat yang she, ngai gaw dai sha hkan yu ai, ngai shaga ma n shaga sai, ngai na ngai bai galaw ra, shani kang shat rau sha. Shani kang shat rau sha ngai shi hpe san yu ai, dollar 1,000 ngu, ဒီနေ့မနက်က ခွန်ရာ ဘာလုပ်လိုက်သလဲ ngu na ngai san ai. Dai shi kaning nga tsun na ri nga, ဂျာအင် ဂျာအင် မစိုးရိမ်နဲ့တဲ့, ငါအဝေးကြီးကို သွားလွှင့်ပစ်လိုက်ပြီတဲ့, သူပြန်မလာနိုင်တော့ဘူး nga hku rai nga. Hai. Anhte nga yang, ngai nga sumra mu sai nga bra sa, grau na bra sa nga ga pyi htu la rai nga. Ga htu la hkra na dai sumra lahkat bang na ga bai kup na she adit sat gaw, jahkrung lup ai ngai gaw, sat ai nga gaw pyi a. Rai timung shi gaw, မစိုးရိမ်နဲ့တဲ့, အဝေးကြီး သွားလွှင့်ပစ်လိုက်ပြီ nga. Ngai dai loi dai sha madat kun ai, ngai hkai ngai galaw. Rai ngai kalang mi bai magan manam ni du na rai ngai, wa dun re. Wa dun re ngai, ndai madi hkram sep ni grai taw ai. Grai kap yang ngai gaw, dollar 1,000 ပင့်ကူအိမ်ချဦး ngu dat ai. ပင့်ကူအိမ်ချပေးပါဦး ngu dat yang, shi hpa di i nga, ningren langai mi la na she, ningren langai mari shun ai ngai hpe, ningren langai la na hai, dai kaw she, dingye langai hpya na, dingye dai hpe matep matep na, atsawm gyit na he, dai madi hkram sep ni hpe ndai hku hkan la. Dai hku na hpe arut yang mung, ndai shakum n tsawm mat na rai nga, dai madi hkram sep ni hpe ndai hku hkan la, ngai wa yu kya. Wa yu kya ngai kaning ngu tsun na i nga, dollar 1,000 အဲ့ဒါ ဘာလုပ်နေတာလဲ ngu. အဲ့ဒီပင့်ကူအဖေတွေ၊ ပင့်ကူအမေတွေ၊ ပင့်ကူသားသမီးတွေ၊ ပင့်ကူဦးတွေ အကုန်ချ၊ အကုန်ရိုက်သတ် ngu rai nga, ngai dai hku ngu ai. Dai shi ngai hpe yu na she, ဂျာအင် ငါ့ကို ငရဲမပို့နဲ့ nga hku rai nga. Rai ngai gaw n chye na mat ai. N chye na yang, dai loi ngai chyum jawng ni ngu ta, အဲ့ဒါ ဘာလုပ်တာလဲ၊ ဒေါ်လာ 1,000 ကို၊ အဲ့ဒါ ငရဲပို့တာ မဟုတ်ဘူး၊ ဒေါ်လာ 1,000 အဲ့လိုလုပ်လို့ရှိရင် မနက်ဖြန် အဲ့မှာ ပင့်ကူအိမ် ပြန်ဆောက်လိမ့်မယ် ngu na ngai dai hku tsun ai. Dai loi နေပါစေတဲ့၊ ငါပြန်ယူမယ်၊ ငါ့ကို ငရဲမပို့နဲ့ nga, ဘာကြောင့်လဲ ngu na ngai san dat yang, အဲ့ဒီပင့်ကူအဖေဟာတဲ့၊ အရင်ဘဝက ငါ့ယောက်ျားလည်း ဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒီပင့်ကူသားသမီးတွေဟာတဲ့၊ အရင်ဘဝက ငါ့သားသမီးတွေလည်း ဖြစ်နိုင်တယ်။ ငါ့ကို ငရဲမပို့နဲ့ nga. N sat ai. Yang gaw, ndai hpe anhte chye na, dai kaw na ngai atsawm gau hkawn ma wa. Anhte a si ai ngu ai, Eden sung kata na si mat ai ngu ai. Eden sung kata na hkum sha nga hpe sha nna si ai gaw, htani htana si rawng mat ai, ning re sadet kaba gaw si kayin mat ai. Si kayin mat ai re hpe anhte ni hkawn lu ai. Anhte Jinghpaw ni mung maren re, Jinghpaw maumwi hpe ngai loi mi madat ga ai, dai gaw ngai hpe hkai dan ai ni nga na. Rai gaw, moi prat na Jinghpaw numsha ma ni gaw, num wa yang grai hkrap ai. Num wa shani gaw, myi prwi si hkrap dik ai shani re nga hpe labau kata wa na lu ai. Hpa majaw daram hkrap ai. Lalo shanhte gaw hkrap ai, da hpa majaw hkrap a ni nga yang, num wa ai shani, ndai kanu kawa ni, kahpu kanau kayung kaja ni hte hka ma dai gaw, hkrung hka sha pyi n re, si hka re, nga hku rai nga. Ga shadawn sha ngai lahtaw pau sa jan tai ai. Rai gaw, anhte Yesu Hkristu hpe grai n lu shaloi ngai gaw, anhte sahkung kasha re majaw, sahkung nat hpe jaw wa, ngai mahkawn ten du hkra sahkung nat jaw ai. Rai timung, ngai num wa ai shani kaw na ngai pau sa nat sa jaw na. Rai ngut ai hpang, pau sa nat jaw na she, pau sa nat kaw pyi naw ngai si mat ai shaloi, nye a wenyi gaw pau sa ni a su ga de she wa ai hku re. Dai majaw, sahkung ni anu awa hte nye a kahpu ni gaw, nye a kayung ni gaw, nye a kanau ni gaw, shanhte wa na gaw, sahkung ni a su ga re ai, ngai wa na gaw pau sa ni a su ga re ai majaw, moi na Jinghpaw ni mung, num wa shani gaw ma ja hkrap ai, nga hpe mu lu ai. Anhte ni a maren sha re, anhte Yesu Hkristu hpe n chye shaloi mung, anhte ning re sadet kaw si rawng ai, si kayin ai. Daram nga gaw yawng hkawn na sai i, nang sara tau hkawng na nawku hpung re hkawng nga kam ai hku rai nga, yawng hkra si kayin ai i, ndai prat e masha tai ai, hpang na ndai kaw na ngai si tim, ngai bai tai na, gwi bai tai na, u hka bai tai na, bainam bai tai na, latung bai tai na, pilam la bai tai na, u tsa bai tai na, kayin hkawm ma wa. Dai majaw Buddha Gautama wa gaw 550 kayin ai ngu ai. Ndai si du kaw na lawt lu lam hpe dai ni ngai woi n-gun la nga ga ai re. Htani htana si ai. Dai ni anhte htani htana hkrung ai ngu hpe lu gaw, ning re sadet kaw hpawng rai na Yesu Hkristu ndai chyinghka hpaw na, anhte gaw hpreng nga na wa ai re ngu hpe anhte ni hkawn ra na re. Rai gaw, dai ni anhte ndai lawt lu lam hpe kaji mi woi n-gun la nngai, ndai ga nhpaw gaw, mi yan a yang ngai sang lang ngai, ndai gaw yawng hkawn na re ngu na ngai kalang ta sa yang i, mi n chye na sawn sawn nga maw na, tsang na bai kalang bai nhtang wa rai sai. Rai gaw, ndai zawn re ai, htani htana si ai kaw na, lawt lu na matu, Yesu Hkristu shangai ai ngu hpe anhte yawng hkawn yang, ga shaka dingsa prat hta n nga a ni? Ndai lam n hku wa a ni? Ngu loi, hku ai. Abraham gaw dai shi a makam hte htani htana hkrung ai hpe lahkam wa sai re ngu hpe mu lu ai. Lama wa, ndai lam hku she anhte yawng lahkam lu yang, Yesu Hkristu wudang ntsa n si ra na re ngu hpe anhte hkawn lu ai. Rai tim, shinggyim masha ni dai lam n lu hkawm ai. Shinggyim masha ni a Karai Kasang a ntsa e ngang ngang kam lu ai, Abraham zawn e manat lu ai lam, Karai Kasang myit n dik mat ai shaloi, Karai Kasang gaw ana dalam, ya, kaga langai mi bai shi hpaw ya ra mat ai. Kaga lam langai mi bai shi hpaw ya lam gaw, hkungga lam re ngu hpe mu mada lu ai. Nye hta ngai Chyum laika hti ai, Jaw Jau laika daw kaba 17 daw kaji 11 hta, Karai Kasang nan lajang ya ai lam re ai. Hpa baw ta nga, hkum shan a asak gaw asai hta rawng nga ai majaw da, nanhte a myit masin a matu htingrai htingrat lu na matu da, dai asai hpe tawn hkungri ntsa e ngai hpyi se ai. Nang si na malai. 1670 ning jan gaw, England mungdan gaw, ndai i, research kaba langai mi hpe galaw wa sai hpe myit dum lu ai. Dai loi nambat lahkawng majan ten ai maw wa. Rai yang hpa baw di ta nga, ndai gaw mungkan ting na sharawun ni lu du ai hte, sharawun ni gade nga ngun yang laika hti na malap sha gaw gaw re. Tsawmra mi dung nga gaw, shanhte ndai tatut magam bungli kaba langai mi woi galaw ai. Rai yang gaw, ndai pyi 600 ai gaw, pyinra lahkawng nga ai. Pyinra langai mi a ntsa gaw, i ndai gwi lahkawng hpe shanhte malap na, dai gaw mara da. Gwi dai lahkawng gaw asak mung bung ai, wig mung bung ai. Ana i asak mung bung ai, kala mung bung ai, amyu mung bung ai, mahkra bung ai, shan nau. Gwi lahkawng hpe ntsa gaw mara da ai. Rai yang gaw, dai hku na shanhte yawng dung nga shaloi, ndai npu na gwi na, i sai lam lahkawng, shan lahkawng a sai lam hpe matut da ya. Sai lam hpe matut da ya u la, ndai npu na gwi na sai hpe shaw kau ai. Yawng yu taw nga, sharawun ni yawng yu taw nga gaw, ndai npu na gwi na sai hpe shaw kau ai. Shaw kau re shaloi gaw, ndai npu na gwi gaw ka-ak wa, si ka-ak wa, sai ma wa majaw si wa. Sai ma wa majaw si wa re shaloi, kalang lata ndai wa si wa na maw hte, shan lahkawng hpe matut da ya ai sai lam hpe hpaw kau dat ai. Rai ntsa na gwi na sai gaw, npu na gwi gaw lui shang ma wa. Dai shaloi, npu na si na maw ai gwi gaw hkrung ma wa na, ntsa na gwi gaw sai mahkra shaw kau loi, si mat ai re. Dai gaw si ma wa. Dai majaw, ndai kaw nan shinggyim masha ni shanhte tatut lu tam ma wa. Asai gaw asak re ai. Karai Kasang gaw mi na pyi jahkawn da chyalu re sai i. Dai asai gaw asak re ai majaw da, nang si ra na malai, na a myit masin htingrai htingrat lu na matu, dai asai hpe hkungri ntsa e ngai hpyi se ai. Nang si na malai, dusat langai mi si hkam ra ma ai, ndai lam hpe Karai Kasang nan lajang ai re. Karai Kasang hpyi wa ai, Karai Kasang hpaw ya ai, lajang ya lam langai mi re. Shinggyim masha ni n galaw a ni? Israela labau hta grai galaw wa. Israela labau hta ndai hpe aja wa galaw wa. Kadiram du hkra shanhte ndai hkungga nawng ai hpe hkau chyap nna manu shadan a ni nga, jahtum e gaw namchyim mat mat wa. Namchyim n rawng mat ai. Namchyim n rawng ai majaw, ga shadawn tsun ga. Oh, mare baw na lahtaw ni gaw, dai ning na Christmas dan hta, bainam 10, sagu 10, dumsu 10 sat nna, hkungga nawng nna galaw ai. Ala, lahtaw ni lu su su ai wa. Arawng mi alu rai nga. Christmas ngu mu wa. Shaning nnan bai re hte gaw, mare ka-ang na marip du ni gaw, nga marip kasha rai nga i. Mare ka-ang na marip du ni gaw, sagu 50, bainam 50, dumsu 50 hte shaning nnan poi kaba chyeju shakawn ai law. Marip du ni gaw, mare baw na lahtaw ni hta grau lu nga a hka. Dai rai sai i, n rai sai, hpang e nang gaw, shaning nnan ngu mat na hpang e, ndai Yesu hkrung rawt wa zawn zawn re ai, Easter shaloi gaw, mare htum pa na, maran du ni, bai rawt di gaw, sagu 100, bainam 100, dumsu 100 sat nna hkungga nawng ai hte poi poi wa gade ya ting poi ai. Ndai mare kaw gaw maran du ni lu su dik re. Ndai zawn re lam, Israela amyu masha ni gaw byin mat sai ngu hpe mada mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang myihtoi ni hku na grai pawt mat ai. Nanhte a dai hkyi sama ni hpe ngai matsat ai, pyi nga mat ai. Karai Kasang lajang ya ai hkye hkrang la lam re, nang si na malai, na asai hkaw kau na malai, dai dusat mahtang na malai si u ga, Karai Kasang hpyi wa. Rai timung, shinggyim masha ni rawt galaw gaw maru marang rai mat ai. Karai Kasang pyi bai matsat mat ai. Myihtoi ni hkan e tsun ma wa, ngai dai hkyi sama dai ngai n kam madat ai, n marawt gam ni ai. Dai majaw myihtoi Mihka gaw daw kaba 6, daw kaba 6, daw kaji 6 kaw na 8 hta tsun ma wa. Myihtoi Mihka n-gup kaw na gwi gwi tsun ma wa. Hpa baw tsun a ni nga yang, anhte myihtoi Mihka laika daw kaba 6 daw kaji 6 kaw na 8 yawng hkau na re ngu na ngai kam ai. Nye a yubak a mara a matu da, bainam kasha 1000 da, sau, angdung kaw bang da, sau hka mun mi, ngai nawng ra na re i? Nye a kraw kata na yubak mara majaw, nye a nshang na hkrat ai kasha alat hpe nan, i, kayang kasha hpe nan nawng ra na a ni? Masha wa e, mai kaja lam shi nang hpe hpyi ni ai, nga mu. Shagrit shingnem na, Karai Kasang a man e dinghpring nna, shada tsawra na hta kaga nang hpe hpa baw hpyi a ni? N re ai, mi Karai Kasang hpyi ai hkungga ngu ai hkye hkrang la ai lam a npawt langai mi rai wa sai, nang yawng shinggyim masha ni pat la ma wa, shinggyim masha ni galaw ra ma wa, shinggyim masha ni e maru marang galaw kau ai loi, Karai Kasang gaw ndai hpe nhtang matsat ra ma wa lam ni byin wa sai ngu hpe mada mu lu ai hku re. Dai hte maren sha, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51 daw kaji 16, 17 hkan e mada mu lu ai. Hkawhkam Dawi Bathsheba hpe shut ai. Bathsheba a madu wa Uria hpe sat kau ai. Rai nme, hkawhkam Dawi rawt shut mat ai gaw, tara kanu 10 kaw na lahkawng ting shut ai rai nga. Masha num hkum shaw nga hpe shaw ai, masha asak hkum sat nga hpe shi sat kau ai. Dai shaloi Nahtan wa sa nna, maumwi kadun langai mi hkai nna, nang rai nit dai. Karai Kasang a man e nang yubak kaba galaw nit dai, nga shadum ai shaloi, Dawi myit malai lu na shagawp ai ga shagawp, shakawn kungdawn ga re ai. Dawi tsun ai, Yehowa e, da, nang she ra taw gaw, ngai hkungga mahkra ngai lu jaw ai. Ngai mung hkawn lu ai. Lama Dawi hkawhkam gaw shi shut kau ai tara kanu 10 kaw na lahkawng shut ai. Dai lahkawng a matu, mahkawn ajet 50 nawng rai mai na, shabrang ajet 50 hkungri ntsa gaw asak jaw na she prai na nga yang le, Dawi a matu asak si hkam na mahkawn ajet 50 hte shabrang ajet 50 jin jin ga na re ngu na ngai hkawn lu ai. Rai timung, Dawi shi atsawm hkawn ai, Yehowa e, nang ra ai lam dai n re, nang ra ai gaw, Myen hku gaw, ကြေကွဲသောနှလုံးသား she nga i, nang ra ai gaw, ga kaprang mat ai myit masin hpe she nang ra nit dai, nga, ndai lam hpe hkawn mu wa re. Dai majaw, ga shaka dingsa hta Karai Kasang gaw hkye hkrang la lam ni n hpaw ya ni, grai hpaw ya. Dai kaw na nambat lahkawng kaba dik ai lam gaw, hkungga lam langai mi re, kadai pat la ai, shinggyim masha ni galaw la ai re hpe anhte ni mada mu lu ai hku re. Tara Jahprang laika kaw na hkye hkrang la lam langai mi hpe anhte yu yu ga. Tara Jahprang laika daw kaba 10, 12, 13 hpe ngai nang kaw na hti mu na re. Tara Jahprang laika daw kaba 10, 12, 13 hta, Ya Israela amyu e, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga let, shi a lam nlang hkan nang na, na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte tsawra let, shi a magam gun hpai na, na a nga mai wunli matu, dai ni ngai nang hpe hkang da ai, Yehowa hkang da ai ga hte masum maroi ga ni hpe hkan shatup na lam ni hta kaga, na Karai Kasang Yehowa shadut ai lam hpa naw rai nga a na? Ndai gaw da, Mawshe hku nna Israela amyu masha ni hpe kalang bai jahprang ai mungga kaw na langai mi rai nga ai re, tara jahprang laika, kalang mi bai jahprang ya tara langai mi re. Mawshe tsun ai, Israela amyu e, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga na lam hta kaga, hpa hpaw hpyi ai rai. Nang nga mu nga mai na, nang lawt lu na, nang dai mungdan hta galu kaba na, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga u. Ndai hpe Karai Kasang hpyi nga lam hpe Mawshe tsun wa sai hku re. Rai yang, ga shaka dingsa na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai, fear the Lord. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu gaw, dai ni ga shaka nnan na, dai ni anhte yawng chye ai, Yesu Hkristu hpe tsawra ai ngu ai maren sha re. Anhte equation jahkrat yang maren sha re hpe mada mu lu ai. Ndai gaw Chyum laika mu nu sara ni atsawm jahkrat dan ai. Dai majaw ga shaka dingsa na, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu de, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe tsawra nna, Yesu Hkristu hta manoi ai ngu ai maren sha re. Dai majaw ga shaka dingsa hta, Israela amyu masha ni a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu gaw, maja hkrit hkungga ai hpe mu lu ai. Chyum laika sara ni mung law law lang madun mu wa, ga sharawng tsun ga, Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 4. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 4, ya ngai nang gaw matep da ai ngu grau poi mat. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 4 hta kaning nga ni nga, ga shagawp sara wa atsawm hkawn ai. Shi hkawn ai hte maren, dai ni shi anhte hpe sakse hkam dan ai gaw, myit nem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai a akyu gaw, sutgan arawng sadang hte asak rai nga ai, nga. Dai hte maren sha, Shakawn Kungdawn laika hkan e, Shakawn Kungdawn 103 hkan e anhte ni hti mu a yu ga, Shakawn Kungdawn hkan e mung grai lawm ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu ai gaw, kaning hku re ngu hpe anhte ni atsawm a chye lu ai. Ya ndai gaw, Shakawn Kungdawn, Ga Shagawp 22 gaw, ga shagawp sara wa shi atsawm hkawn ai. Dai majaw shi tsun dan mu wa, Yehowa hpe myit shagrit shangem nna, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu gaw, hpa baw ra a ni? Sutgan ma re ai, arawng sadang ma re ai, dai gaw htum a ni? N re ai, asak ma re ai. Dai majaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu hpe ga shaka dingsa na Israela amyu masha ni atsawm hkawn ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu ai lam ndai gaw, shanhte a matu lawt lu lam kaba re ngu hpe shanhte atsawm chye na wa ai re. Rai tim, hkrit hkungga wa a ni? Yehowa hpe hkrit ai ngu gaw, kadaram du hkra hkrit a ni nga loi, Chyum laika gaw anhte mu lu ai. Rai gaw, Hparishe ni a na, dai ni Yesu Hkristu bai ninghkap ra mat ai, Hparishe ni a atan ladaw kaw nga, kadaram du hkra rai ma a ni nga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai ngu hpe shanhte chye ai. Dai majaw, Hparishe ni koi gam ra ai tara 200 jan ai. Hparishe ni hkan nang hkan sa ra ai tara 300 jan ai. Lahkawng yan pawng yang 613 re. Ating ngai dai hkrak hkrak gaw ngai malap sha kau sai. 244 hte 364 re kun n chye. Lahkawng yan pawng yang 613 re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai. Karai Kasang gaw hkrit hkungga ging ai wa re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw, shinggyim masha a matu sutgan ma re, arawng sadang ma re, lawt lu lam ma re, htani htana asak ma re ngu hpe anhte hkawn ai hta shanhte grau hkawn ai. Grau hkawn ai ndai hpe shanhte grau hku galaw maw a ni? Tara hte shading wa. Tara hte galaw maw a. Koi gam ra tara sha gade nga jahkrat wa, kadai lu hkan a ni? Kadai n lu hkan ai. Matsan mayan ni kadai n lu hkan ai. Hkan sa ra ai tara sha 300 jan ai. Ta kashin nga sha pyi kai chyan ai, ga ngwi she i tara ni hpe myit lawm yang shin la mai. Ta kashin yang pyi ndai hku lang na ning nga shin ra nga. Laban shani nga nga li ai baw jaw hkyep pyi, li ai baw nga hpa n hpai ai, jaw pyi n mai hpai ai. Dai majaw Yesu Hkristu shamai ai loi, laban shani she myi n mu wa, shi yup ra hta hpai, ora, Bethsaida hka lawng kaw na, i pratup 38 ning machyi nga wa, laban shani she shi yup ra rawt hpai na hkawm wa shaloi manghkang kaba pru ai. Shanhte a tara ni, Hparishe ni a tara ni, kadai lu hkan a ni? Aten dai ni mahkra hte gaw shinggyim masha a na, ndai Yehowa hpe hkrit hkungga ra ai ngu ntsa gaw galaw la mat ai lam ni. Ndai ni hpe Yesu Hkristu mahkra adawt kau ai. Hpang e kasa Pawlu ga shaka nnan gaw mahkra adawt ra mu wa. Ndai ni hpe mada mu lu ai re. Karai Kasang chyawm e gaw hpaw ya ai. Karai Kasang chyawm e gaw madun dan ai. Ndai lam re ai. Ndai gaw jet ai lawt lu lam re. Dai majaw mahkra hpe bai ga shaka dingsa na ndai hkye hkrang la lam grai naw nga na nga yang masum shaw ai. Ndai lam ni mahkra hpe kadai lajang ya a ni? Kadai hpaw ya a ni? Kadai gaw ndai ni hpe pat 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 di la mu a ni nga hpe myit yu shaloi, ginchyum dat ga nga yang, jet ai hkye hkrang la lam mahkra hpe hpaw ya gaw Yehowa Karai Kasang re. Rai tim, ndai ni hpe bai lajang la ai, ndai ni hpe bai pau jat mat ai, ndai ni hpe bai gram jat mat wa ai, ndai ni hpe bai grau hkrat hkrat di maw a na, pat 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 di maw a gaw, anhte rai nga ga ai, ngu hpe myit dum lu ai hku re. Dai hpe anhte myit dum ga. Dai ni anhte a man e mung hkye hkrang na lam kaba hpe Yesu Hkristu gaw hpaw ya nga sai. Mi hta anhte hti ai, Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8 kaw na 9 hta, kasa Pawlu tsun ai. Dai ni anhte hkam la lu ai, hkye hkrang la ai lam gaw, chyeju san san hte sha re ai. Kamsham ai, ngu ai, langai mi hte sha arang bang nna hkam la lu ai re. Anhte a n-gun, anhte a atsam, anhte a alu bang ai lam, anhte a n-gun dat ai lam a majaw sha gaw n re nga mat ai. Rai timung, Yaku laika hta gaw, Yaku laika daw kaba 2, daw kaji 26, 24 kaw na 26 hta gaw, makam masham hta magam bungli lawm ra ai lam bai tsun mu wa. Ndai lahkawng chyawm me gaw, shi hte shi i bai sang lang ai lam nga ai. Kasa Pawlu gaw, shi gaw ndai npawt da lam n bung ai hte, Yaku a npawt da lam gaw n bung mu wa. Ndai laika, ndai Chyum laika mu nu sara John Calvin gaw tsun mu wa. Makam masham hte magam bungli ngu ai gaw, lahkawng matut nga ai lemmat hte bung ai da. Yang gaw, lama sumsing mungdan chyinghka shang wa ai shaloi, sumsing mungdan chyinghka gaw nang hpe lemmat lahkawng de hkat jep na re nga hku rai nga. Lama wa nang gaw, kam ai law ngu ai lemmat langai sha shun di yang, nang nhtang wa ra na re nga hku rai nga. Lama nang gaw makam masham ngu langai sha shun di yang, nang n shang lu na re nga mu wa. Anhte makam masham hte magam bungli daw gaw, anhte aten du yang kalang mi bai anhte n-gun la ma ga, rai timung ya dai ni ngai gaw, kasa Pawlu tsun mu wa, Ehpesu 2:8, 9. Dai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai hte chyeju san san hte, dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai re nga. Kamsham ai ngu hpe kaji mi bai n-gun la mu a yu ga. Kamsham ai ngu hpe myit yu shaloi anhte kahti galai hti ai. Makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut ai hte, grai n mu yu shi ni hpe tau chye tawn ai hpe makam ngu ai re. Ndai gaw Hebre laika ga sha wa na definition re, shi hpaw ai re. Ndai hpe madat dat shagu ngai kadai hpe dum a ni nga na kaw na ni hkawn na re i, Yonggi Cho hpe myit dum ai, anhte na htingbu re, Korea na Yonggi Cho shi labau ngai hti ga. Ndai langai hpe tsun yang, ndai Chyum daw hpe sumra mi hkawn na re ngu i, ngai chyi mi naw sang lang mayu i, aten gaw loi mi re, ngai chyi mi naw sang lang. Yonggi Cho shi yawng hkawn na re i, htingbu re majaw sumra chye na re shi labau. Shi sinwop cancer hte shi si sa na, shata masum kun sha hkam sa na nga loi, Korea ramma lahkawng e sa nna sasana galaw ai. Shi hti mu wa gaw, kabu gara shiga laika mali sha re, dai kaw na shi galai shai mu wa. Shi hpe sharawun ni shata masum nga kaw na, dai ni hkra hkrung taw nga, myi npu gaw. Rang shi dai kaw na shi Yesu Hkristu hpe hkap la nna shi hkrung mu wa kaw na shi, ning e nam kahtawng langai mi ya, dai ni anhte na nga, anhte Jinghpaw mungga de naw mai myit dai i, ndai mawdaw lam mung n hkru re, lagaw leng, la lagaw leng, rele lagaw leng hte sa yang gaw mai zawn zawn re baw, dai zawn e kahtawng kaw shi sa nga ai. Ngu jang shi gaw dai kahtawng langai mi kaw shi gaw, ndai madung dat nna, dai makau na kahtawng ni hpe shi kawan ra mat ai, dai shi ten gaw le i, dai shi na Korea lamu ga kaw rai na rai ngai gaw n du ga shi ai. Rai gaw dai hku di re loi lani mi shi, ra shi hpe gaw kaning re kaw tawn na ni nga, barrack kaw tawn ai la, barrack nga i ndai myi sai tan laya, myen hku tsun myi sai tan laya htayang ka she ndai sa tawng, shi na mung uk sai re sa ma nga. Dai kaw she gawk masum rawng ai, shi hpe gaw nambat langai gawk kaw tawn sa ma nga ai. Rai gaw shi hpe yup ku langai ha jaw ai la, dai yup ku ntsa kaw he shi satek mara rai na shi mungga ni hkyen ai. Na shi dai gaw, dai kahtawng kasha ni hpe shi kawan re yang, shi hpa de kawan a ni nga yang, lagaw lam kawan ai hku rai nga. Dai loi shi lana mi shi myit yu ai da. Myit yu yang shi gara hku myit a ni nga. Shi a myit ai loi shi tsun ai, Karai Kasang e da, lama wa, ngai lagaw leng, la lagaw leng langai she lu taw gaw, ngai Karai Kasang na a magam bungli hpe ndai hta grau lu galaw na re, ngai kawan ai hta lawan na re. Ngu jang ngai ram daw re, pe masum pe mali re ai, saboi kaba langai mi lu re na, ndai song le, tunghkum le i, kayin kaye mai e, tunghkum langai she lu taw gaw, na a mungga hpe ngai hta grau na ngai, manu ai hku na ngai hkyen lu na re, nga hpe shi hkawn mu wa. Dai loi shi kalang ta kyu hpyi kap re, Karai Kasang e ngai hpe dai jaw rit. Dai la lagaw leng langai, saboi pe masum pe mali re hte, kayin kaye mai e, tunghkum langai ngai hpe jaw rit nga shi kyu hpyi ai. Dai hpe shi bat masum ya shana kaw na kun hpyi hpang ai, bat mali ya shana kun ngai malap kau sai, masum mali ya shana kaw na shi kyu hpyi hpang ai. Kyu hpyi hpang re na he, dai du ai laban shani e shi tara hkaw gaw, ngai Karai Kasang kaw dai hpyi ai, ngai lu sai, ngu na shi sakse hkam mu wa. Dai loi hpung masha ni mau ai, nkau mi gaw mangyi sum re ai. Lai wa sai bat masum ya shana kaw na ngu ga, bat masum ya shana kaw na Karai Kasang kaw la lagaw leng langai ma, saboi langai ma, tunghkum langai ma shi hpyi ai. Dai hpyi ai gaw, laban shani gaw shi lu sai nga. Rai tim dai jahpawt du ga shi hte rau kanawn mazum ai hpungtau ni, sara wa la lagaw leng jawn ai mung n mu ai, sara wa tunghkum kaw dung ai mung n mu ai, saboi kaw dung ai mung n mu ai. Dai Dai loi shanhte yawng mung ni na he, nawku ngut ai shaloi he, nden ja ai hpaw mi kun langai mi gaw sa nna, sara nang sakse hkam ai loi lu sai nga ai, anhte hpe madun rit ngu sa tsun ai da. Na shanhte a hpung masha ni gaw anhte sara wa gau wa sai kun hte n nga ai. Nkau mi gaw lagu mani ai. Dai loi sara mung gwi gwi sha re ai shi, ndai shi a na nawku ngut ai loi dai hpungtau nkau hte dai i shi e loi mi nsen na i sha ndai anhte sara wa mana wa sai kun hte n nga ai. Dai gaw hkan nang ai loi sara gaw ndai gawk masum re kaw na, ka-ang gawk na zaw hpe shi hpaw na, hpaw dat na shi madun ai, ndai kaw re ai, nang kaw re ngu na madun ai da. Dai loi, yawng myit lawm mat ai, na kayin ning ngu na yu dat ai shaloi, hpa n nga ai, hpa n rawng ai, hpa n rawng ting sara gaw ndai re ai nga madun ai. Dai shaloi, shanhte mau na ai, sara hpa n nga ai le ngu loi, shi kayin nna tsun ai, ndai kaw rai na re, nye la lagaw leng ndai kaw tawn na re, nye na saboi ndai kaw dung na re, nye tunghkup nang kaw dung na re, ya ma hkum hkum taw nga sai, ngu hku rai nga, dai makam masham re. Ya ma hkum hkum ai, gade n na yang shangai na. Ndai gaw Yonggi Chu a makam masham re. Makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut kau ai, garai n mu yu shi ai arai ni hpe pyi shara jahkrat kau ngu chyalu re. Ndai gaw makam masham re, Hebre sha wa htai ai makam masham. Ana ndai labau hpe matut hti ga, anhte nang gaw Yonggi Chu a na ani sha re i, Korea hte Japan ngu gaw, gade n na yang, dai kahtawng kaw na hpyen du langai mi htawt ra mat ai shaloi, dai masum hpe hkrak shingam kau da ya ai, ngu hpe du hti la ai hku re. Ndai gaw makam masham re. Rai yang, Chyum laika mu nu shara langai mi, makam masham ngu hpe htai da ai hpe ngai matut na n-gun lu ai. Rai yang, Chyum laika mu nu shara langai mi, makam masham ngu hpe kaning rai htai a ni? Makam masham ngu ai gaw, dai hpe mung Chyum laika mu nu shara langai mi htai ai. Hkali panglai kaw, anhte sanghpaw langai mi jawn ai ngu, dai sanghpaw dai wan rawt hkru ai. Sanghpaw dai wan rawt hkru sai, nang dai kaw sha n nga nga yang, gara hku ting si ai. Nang dai kaw na gara hku n lawt lu ai. Rai timung, nang galaw ra na lam langai sha nga ai da. Dai sanghpaw kaw lawm ai asak hkye ai li de nang gumhtawn bang dat na sha re, nga hku. Dai li kasha gaw nang hpe shalawt na makam re. Nang gaw gumhtawn bang na, gwi gwi gumhtawn bang na, dai kaw na lawt na, dai lam re ai, nga hpe mu mu ai. Ndai gaw, Chyum laika mu nu shara langai mi htai ai makam lam re. Ngai second, ya na Chyum Jawng Dung nga ai second year gaw, anhte kaw gaw, ndai care and counseling ma jaw ai. Care and counseling hpe biblical base hte jaw ai nga. Care and counseling kaw na mawa la langai mi, shana e special talk sa jaw ai loi, shi jaw ai gaw, ndai addiction i ndai nang lama ma hpe marit ai i, lama ma hpe soi lan ai, ndai hpe gara hku hkye galaw ra lam, shi special talk sa jaw mu wa, anhte ma sa madat na, ahkang lu na ngai sa madat ai. Shi ndai addiction hpe gara hku nna hkye galaw na lam shi tsun mu wa, ngai mung gade gaw n chye na, dai rai shanam nnan du re. Rai tim, ga san ga htai ten du shaloi ngai langai mi san ai. Sara ngu, ngai ma myit hkawn dat ai ngai san ai, sara ngu, anhte buga na hpaw mi langai mi le ngu, lani mi masum lang kyu n hpyi yang, ndai kaw n pyaw ai. Lani mi Chyum laika chapter langai mi n lu hti yang, mara lu ai zawn nga hkam sha ai. Dai gaw good addiction re a ni, ngu na ngai ga san san dat ai. Dai rai anhte jawng ma ni yawng hka breng nga na jaw manyi hka re ngai dum lu ai. Good addiction re a ni? Lani mi masum lang kyu n hpyi yang, gara hku mung myit n pyaw ai. Ndai kaw machyi ai. Lani mi Chyum laika langai mi hpe chapter langai mi n lu hti kau yang, ga daw kaba langai mi n lu hti shangut yang, yubak lu ai zawn nga hkam sha ai. Good addiction re i? Nga shaloi sara wa zin me na shi htai ai ga hpe ngai dum ai re. Lama wa, Hkristu hpe tsawra let she, dai hpe galaw ai rai yang gaw, grai hkrak ai addiction re nga tsun wa. Rai timung, Hkristu hpe tsawra ai hta ngai myit dik na matu, ngai dai n lu galaw yang, mara lu ai zawn nga hkam sha, ngai dai n lu galaw yang, myit kata hta tinang a myit dik lam a matu sha she rai yang gaw, dai makam masham gaw hkrit ra ai, nga mat ai hku re. Dai ni hpe myit dum lu ai. Yesu Hkristu, Ehpesu laika hta kasa Pawlu asan sha tsun ai. Yesu Hkristu wudang lam hkawm wa ai. Ni yet sha tsun ai, htani htana si mat ai kaw na, Roma laika hkan ai mung grai lawm wa, htani htana hkrung ai ngu ai de, ndai htani htana si rawng mat ai. Moi Jinghpaw ni gaw masha mang lup yang pyi, sung sung n lup ai da. Hpa majaw sung sung n lup a ni nga yang, sung sung lup kau sa i nga yang, masha lawan lawan bai n paw ai, nga tsun ai. Lawan lawan masha n tai sha, latung latap ni tai hkawm ai, dai mung mangmwi langai rai anhte na. Anhte mung dai kaw lawm wa ai. Anhte ni, htani htana si ai ngu kaw na, htani htana hkrung ai de jahtum hku nna, Karai Kasang gaw ga shaka dingsa prat hta lam langai hpang langai anhte lawm ai, anhte n-gun dat nang ai hku nna lam hpaw ya tim, anhte nan pat la ai, anhte nan lajang la ai. Dai ni Hkristu gaw shi nan anhte arang kam na ngu ai makam langai mi hta arang dat nna, chyeju san san ngu hte anhte hpe hkye hkrang la lam hpe mung, anhte myit dum ga, anhte n pat ga. Dai hkye hkrang la lam hpe anhte jaw dik ai hku na hkawm ra na re, ngu na mung n-gun jaw mayu hku re, rai majaw ngai jahtum hku na ngai mungga hpe dan maw na re. Tengman ai lawt lu lam gaw Karai Kasang kaw sha re law. Shinggyim masha a atsam, shinggyim masha a arang, shinggyim masha a shakut shaja ai lam gaw n ahkyak a ni nga yang, ngai kam ai ngu ai hpe sakse madun na gaw ahkyak na re. Rai tim, nye a atsam hte gaw hpa mung lu na n re. Tengman ai lawt lu lam gaw Karai Kasang kaw sha re. Tengman ai lawt lu lam hpe jaw ai mung, Karai Kasang sha re hpe myit dum nna, tengman ai lawt lu lam hta, dai Madu hpe kam ai ngu ai hta chyeju san san de hkawm wa ga, ngu na ndaram mi hte Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw ai re, chyeju kaba sai. Karai Kasang mungga hpe anhte hpe sharin sang lang jaw ai, anhte hpe Karai Kasang mungga hpe grau nna Karai Kasang a gara hku matut mahkai, gara hku na kamsham myit, gara hku na kamsham yang, gara hku sak hkrung hkawm sa ra ai nga hpe anhte hpe atsawm sha na sang lang tsun dan mat wa ai, Sarama Ja Ing hpe Hkristu Yesu mying sang hta e grai chyeju kaba ai.